Владислав Арӡынба ихьӡ зху Бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәеит жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәыз Аԥснытәи арбџьармчқәа рхаҭарнакцәа зҭатәаз аҳаирплан. Афицарцәа ргәырӷьара ҳәаа амаӡам, избанзар, ари аҩыза жәларбжьаратәи ахәмаррақәа дара раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәт. Уаҟа иҳаман аҭагылазаашьа, ҳаԥсынра аӡыргара. Уи адагьы иаҳбаз, иҳаҳаз, иаҳҵаз рацәоуп. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы ишахәҭоу ҳҽазыҟаҵаны, иҵегьы ҳхы ԥаҳшәап ҳәа азгәарҭеит аԥсуа команда алахәылацәа. Иаҳбаз рацәоуп, ҳхазыҳәангьы ишьҭаҳхит, иаҳҵеит, иаҳдырбеит, ҳхы алаҳархәит, ажәакала, нас ҳхы ааҳарԥшит, ишҳалшоз ала, аха ҳаԥхьа уажәшьҭа нас иаҳа ҳҽазааӡаны ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара хаҭала нас аурысшәала иумҳәар ауӡом, мастер-оружейник зыхьӡыз Пенза ақалақь аҿы имҩаԥысуаз убра схы аласырхәит. Ицәгьазма шәара шәзыҳәан? Уи даараӡа ицәгьан, избанзар, сара сыдагьы еиҭах нас агәыԥ иалаз зегьы-зегьы ҳзыҳәан ицәгьан. Ари аҩыза ахәмаррақәа рҿы ҳхы алаҳмырхәӡацызт, ҳаннеи, ҳа ҳзыҳәан даара ицәгьахеит, аха аҵыхәтәанӡагьы ҳгәы камыжьӡакәа инаҳагӡеит. Сара схаҭала салахәын амастер-оружейник ҳәа захьӡыз агруппа. Уа нас абџьарқәа роуп иҳамаз, апистолет, автомат, апулемиот, убарҭ аимыхра, аибыҭара, нас амишенқәа ҳреихсон, очкоқәа рыла абас изганы, аамҭа рыԥхьаӡон общий. Раԥхьаӡа ҳахьалахәыз ицәгьаны, конечно, нас раԥхьаӡа акәны ҳахьалахәыз ицәгьан, аха иҳалшоз ҟаҳҵеит. Аԥсуа гәыԥқәа реиҳабы жәларбжьаратәи ахәмаррақәа рҿы аҷкәынцәа рхы шаадырԥшыз атәы дазааҭгыло аҵыхәтәаны ахәмаррақәа реихшьаалагьы ҟаиҵеит. Цәыбран 5 иахыркәшаны ар хәмаррақәа, Аԥсынра арбџьармчқәа даара ибзианы, ргәыԥқәа даара ибзианы рхы аадырԥшит. 32 ҳәынҭқарра ахааз 16-тәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Аҷкәынцәа ргәабзиара бзиоуп, ргәалаҟазаара бзиоуп. Зегьы Урыстәыла ҳахьнеиз даара ибзианы ҳрыдыркылеит. Иахьатәи амшала абра ҳаирпланла ҳааит Аҟәа. Ҽааны иаҳа ибзианы ҳхы ааҳарԥшуеит. Аԥсуа команда алахәылацәа ирԥыларц аҳаирбаӷәазахь иааит урҭ реиҳабацәа, рҩызцәа, иара убас рҭаацәа, згәырӷьара ҳәаа амамыз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.